Okay guys, welcome back to my YouTube channel. It's me Bolon Tungjang, lasi non jo. Don atum la non neli kedo ke hedi. Inglong si do jo. Inglong mane hem adung het he. Hem men ke 2 minute ma 1 minute si do jo. Hem men tebok het sitame laso chek hedi. Neli hem do ajir keding ong hem mane hem kedo de ajak keding ong hedi. Laso che aso chek idun chok chok pen ningkan isi pen non pin neng anlo. La non chek ajo chevang thu ke yang ke non abang ke. Pu neli bhai non alangli jo ekdom neli bhai la chek thu bomlo si non chek paklang padu don atum ha. Don atum non ke jo chek ekdom bhari bhari lo jo. Khai thu lo. Bhai dung choneng pen peneng ta lalok si hem aphan ta pai aphan ta kethulo pu si non ta jo. Ne nangkajoi dun thu pini tame hala. Hala ke ne bong lo, ne bong. Tum korte bangpho do, korte bangpho pen lake 4 number abang lo. Lasi non abang ke netum hem berenda la pai vokak ke buji pu, pai vokak aphan dorde chot si ko non nangkethu thu jo lasi. Neli ta tumi dik si Diphu pen hem achevang dak Langlokso methang peipo atum along. Si penang ajak ding lo neli tame kevang ave. Si ning charong thu lo jo chek lan ana ke khai lo don atum non abang ke. Di. Chek khai thu pik lo jo neli la. Song long arit keklem aningkan. La chek idun chok chok. Pen aram aningkan ningkan isi do chot lo. Langlokso pirthe ke. Pen non anlo jo lasi. Chek ajo don atum jo. Tuma sangho ta kachungkreng jo ingtangrak lang don atum jo. Ihi pum, ihi pum lang jo. Di. Lasi lang pulo nang de ho. Neli non abang ke anchodet pen sang lo, sangdet pen abang puthot kam cheklem pulo don atum jo lasi. Non dak nei kedo ke Langlokso si do, dak pei atum ahem si do. Si la ne pei atum abari lo thangta ave don atum jo, la kove, rong rong ni do, la kove. Kove abang mate ha dak pen jo chiri hini, chiri kethom bak doji kove abang ke. Kaprek ave, lasi la kove ajo lo pen pu abang hem lo he, hala. Ihum la hum hum ni, hala angbong hum hum thom, hem hum thom. Ke la pei atum ke-e anaros sai se lo jo. Pen la kove rong rong ni do pen pu ne bhai abang ke non jo. Hala hem cho laso theklong pri hedi. Hala berenda pai vokak kangkai pu. Dorde chot si non ne ta bong long cherap dunji pu lasi. Jo ladak ke la ne bong si patir pi lo. Ne bong non chek beng lok lo don atum jo. Si non ne ta chek plak an po pulo. Pen lapu-an ta netum abari sai se lo. Non kove ke-eji aphan hilik khut lap lo hapu-an ta. Si lahenlo don atum netum abari lo si kelang atum an tame like, comment, share ik tha pen subscribe ik tha pusi choningri lo tangte non abang ke. Jo la chek plak an po de ho ne ta. Lang panang de inta. Ke-e nangji lok lo don atum jo dak pen lapu-an ta jo. Jo, jo. Paklang an lapu-an ta jo. Kam the lang kove achili ke. Ke-e nangpo sai se lo don atum jo. Lapu ta. Lapu ta dolang jo don atum, lapu ta dolang. Ladak tame dolang jo don atum. Si labang anaros ajo lo do jo. Anaros ajo lo. Ya ajo lo labang ke. Pen labang riba barong lo don atum de. Pen ladak lang lo lake. Ta riba barong lo lake. Cha barong lo de, agor gos pupu he. Tung meng rong lo. Pen la ta ribap. Ribap lo dok pik don atum so ribap ke jono si pathe lang de. Si labang ke. Kecheng ako avelo ho, neli ik atum, pen neli po atum. Si lapu abang arong ading ajo abang lo. Bari abang ke apri si bak sese jo, kove itang ajo ke. Lasi dak henlo don atum, neli pei mate neli po atum hem lo lake. Dak si neli pei neli po atum ke non dobom. Hem abang chop an theklong pri lo jo, lapu-an abang ke kove jo sai se don atum jo. Dak pen pu neli paklang po de ho. Nelitum abari mate neli pei neli po atum abari neli paklang po. Dak abang ke pisaring non si hut bom lang jo. Dak non si pateng bom lang, la pisaring ta keteng atang ke lang don atum. Pen pu dak pen lang panang de ho. Si dak pen nelitum abari lo ho, dak pen pu pen pu pen pu lo. Dak pen pu lo ho, pu pen pu. Dak pen cho lahai kove hedi ho, la thengjok do-an lo. Jo. Neli jo mangsan bipo lang pon don atum dei. Jo. Si dak haloni pai neli poi hem don atum dei. Jo, kove abang ingtui soi soi lo. Si lang pon si lonang dei ho. Don atum lake nelitum Langlokso Baptist Church Mondoli atum arobal lo jo. Lahenlo, thevivik lo jo. Langlokso Baptist Church Mondoli atum ke arobal lo lahenlo. Lake Hanvuti puta pulo, Sondon puta pulo, pen Sajuna puta pulo, Sajuna arong lo don atum jo, ekdom athe dopik lang jo. Si non abang ke neli hadak cho la kove do hadi, ho lam hisu monang den anlo. La kove partu ai dak neli put hem dam. Pen non abang ke dak neli hempi mate ne-ik atum alongsi damthuji. Nelitum hempi ladak lo. Bonta neli pe pen neli po abang ke hadak rit mate bari kepahon pi ahe. Si non abang ke dak inggi hem lang pon lonang dei. Tum Langlokso pirthe kove jo, lake neli bhai hem lo dei, ne punu asopo hem lo. Jo, water supply abang ekdom nangle pamek kalo don atum, dak elong lo. Pen ho la te elong lo jo. Lang jo ekdom jo pa-aphui vai lo jo, dak ta, dak ta. Pen labang ke te hem lo, ladak pen ha hem an pondetlo jo, ke nangpaklang ponpo dei jo. Jo. Labang langteng lo. Si jo. Pipe abang nam un-e lo don atum, tangka avedet ma. Si la-ik abang si aphu tiavar si kam klem lo pen jo. Jackfruit lo don atum dei, lake jackfruit jo. Jangphong arong lo, lake jangphong jo. La tame dei poisa arong lo jo. Ke-ongso kali jo, athe so jo. Lang pon lonang dei ho. Jo. Dak abang ke nelitum hempi lo, dak thangta avelang don atum. Jo. Thangta avelang abang aram pik lo jo. O dak pen vandetlo supply alang. Neli nangpaklang po dei, dak an itum. Alang chinglu adim lo don atum jo, lason jo. Langlokso dei, son jo. Labang ke dak halon itum hempi ke. Thangta ave, sok dak machine. Labang me kechinghe adim lo. Bike barak humni do. Pulsar 150 si lo. V50 ni hum lo. Pen hem abang ke sodak ke neli ta dode pin amat. Thangta avelang jo, hem abang ke lapu ik atum. Jo ne ho. Jo. Labang ke plum arong lo don atum, plum arong lo lake. Plum arong jo. Plum cholong ta aphrang po don atum, pathe sek lo jo. Lahai ke dei jo. Athe do-o lo jo. An athe so lang. Pen neli tame penap dik lom Diphu damji, jo athe dopik lo jo, don atum jo, bruk sek lo jo. Lahai ke dei jo. Jo. Si jo aklim dopik lang don atum jo. Lahai ke ji, Diphu lom chonam ason la erong alongsi hadi. 150, 200, 100, 180 lapuson lo nam nangpo. Si neta Diphu ponpo, cho-i dam dopo. Mo cho-or po don atum. Pen labang ke kove pusi kepulo. Laphan abang koputong apu ne don atum ho. Jo, athe ong thelang lo lata jo. Jo, er chak lo. Jo. Er chak lo. Pa, okay, merenti he jo don atum jo. Jo. Ekdom lo jo. Netum Langlokso ke laphan ke kobir pusi kepu ho. Kobir, jo arong kove niyom hoi lo, kove su. Jo. La athe meso soli don atum jo, ekdom er klar lo kemen si jo. Jo. Pen labang jo plim plam arong lo don atum. Nelitum hem alo la bari arlo lo. Pen hidi abang nelitum hidi ke dak pen cho la ling alo hidi abang ke. Pu neli nangpaklang pon ma makeup mo mentun ne. Si labang ke plim plam lo jo. Athe dopik la. Jangphong ke arta dopik lo don atum. Ha, nelitum aveng ko pen jangphong lo la. Jangphong thepo pu jo, non patheso renti lo jo. Non theso pen ta bhari bhari lo. Mo kethe ke lake chorong un-e, thelong inut ta chorong un-e lake, mo kethe ke. Bari kelang alon kedo renti ke kalang lo korli Langlokso pirthe ke yo. Plam arong arum si dolo de Karbi Anglong arat atum yo. Angsong aplim plam sai selo yo. Pen la neli ta kecho po pulo yo. Lahai ke yo. Plim plam arong lo yo. Kedor kethok plim plam a-op yo hadi. Tisek lang yo. Langlokso pirthe domepik don atum yo. Domepik ingsam dop, ingsam jin. O habak keme thik lang lo henlo. Langlokso lam amonit atum arje langme pot pat lo. Yo, la bari kelang pen chinilo bo. Langlokso pirthe ke yo. Bari thik lang lo ke orli kove te kove poisa rong sai selo lahai ta. Poisa rong sai selo yo. Nelitum arong achainong lo de don atum yo. Rong isi achainong ahor lo yo. Asan chom san chom latum ta yo. Non lang achavari karli lo latum ta. O, don atum yo, Karbi Anglong arat atum, chori-e ma yo, nutheng ok lo de lake. Phonglangso aroi ok lo de, yo, lata nutun lo. Lata nutun lo, lata nutun lo yo, nutheng ok lo. O, don atum chori-e ma yo. Kalang lo yo, lake nutjung ok lo yo, nutjung yo. Kumchiri nangnak de, na kumchiri kali de don atum lake, nutjung lo yo. Ekdom lake athu dopik lo, kos bongkos ok ateng lo lake. Labang ke babuni lo. Cho, Langlokso do atum ke lapu henlo di korli, Langlokso do nangji te henlo. Chori-e ma jo, kekor di poning veta jo. Jo. Nutjung ok lo don atum lake yo. Yo, kethe soli. Phiroi nang yo, ta phiroi lilo lake nutjung lo yo. So. Dingpik yo. Arpa ke nutheng nutun ok lo yo dak pen. Lahai nutheng nutun ok sai selo yo, hapu akethe. O, Karbi Anglong arat atum jo, lahenlo Langlokso do nangji pote lahenlo jo. Ko-ansi nangtum kechodetpo jo, Karbi Anglong arat atum chori-e ma jo. Jo, lake nutun ok lo de. Lata nutun lo de. Lata nutun lo, ho lake nutheng lo, lata nutheng lo, nutheng sai selo don atum jo. Lapen labang ke jo, babuni pu ok lo de lake, babuni lo labang ke. Pen dolang jo, ho labang ingthan lap lo pom het. Ne endun lo, lake nutjung ok lo de. Yo. Ador kedo nai ok lo yo. Nutheng ok sai selo yo don atum lahenlo Langlokso do nangji pote lahenlo di korli. Langlokso do atum ke hadi. Lahai ok chu-ong si kethelo. Lasi nanglitum ta Langlokso inglong pura chepakek ri de ho, Karbi Anglong korjang ame atum ho. Langlokso nangli te jo lahai ok cholongpo jo. Lasi kekor po de netum ta yo. Lasi kiri dam atum ke jo. Pu sar atum jo. Sar atum lo jo, kiri dam ke. Lasi kekor lipo pulo neta de.